Pha. Kipa umin, tuni hin Pathen mapuina jalin, Pathen lungset jalin, hiche mun a hin keiho jong kahung kalsong thei uvin. Phat chomcha kahin lah ding u ahin, sot lou ding ahin. Hichena chu, hichena dinga phat thoi, phat pha eipeu Pathen chu loupina chang hen lang, chule hiche lai mun hung theina dinga permission ahin pe teni, inu teni, amani chunga jong kipa thu kahin sei kit in. Tunin, keiho kahung kalsong nau apentah chu ahile, ahe jong um mai thei u, ahelou jong um mai thei u ahin, kei kahile Mimin Haokip, Lenminthang Haokip kahin. Eiho igamsung uva dinga thip le thip lou thu chom ahin lasa khat kahin. Hiche kalasahna hin, keihon jong hin, isei le chun jachat um tah jong hi mai thei ahivangin, kana bol uvin, fans group dan diuvin, loi le pai te ijat khat jong fans group ana sem uvin kei min in, hichena a chun keihon jong hin, amin mai mai a fans group aum sangin tin, genthei hahsa ahilou a le, mi apoimo mo kithopi dingin group a chun kakihoulim jiuvin. Hichena a chun, tumasang jep in jong chun, Gollhang Kelvin Haokip nahin het mai thei u ahin na, album thopa chu athi jeh in. Ama chu, ama jong chu donate kana bol uvin, theikham kham in kana pe uvin, hospital mun a kana be uvin. Ahivangin, Pathen in aphat tep chu hi mai thei tan tin ama jong ahinkho ana bei tan, ahinla keiho jong kana bol man uve ti chu kahin seidoh kit in tin, abana hin, tu chunga Kaimai incident a chun, naote ho chu, chakat hinkho mang ding hinkho aume ti hi kahet phat uvin keiho jong group a hin kahung kihoulim uvin ahile, theikham kham in, mun chom chom a, outside a um ahilou a le, hiche lai mun a um ho jong sum le pai neo khat khat kahin tohkhom uvin. Hiche lai chu, hiche lai mun a hi visit ding, aban le Sangam mun in ahi kithopina pe ding tah le, Sangam mun in akipe a le chun, naote ho abon a jao hitai ti chu ahitan. Hiche jeh a chu keihon jong kanei kham kham u chu kahin tohkhom u ahin, hichena ahin, mipite ho jong hin ahin pohnatpi mama jing uvin. Keiho jong genthei kahiuvin ahinla, keiho sanga nu le pa neilou naote ho mi jat kha um ahi jeh in, kalungset nau le kangailut nau chu asang mama jing ahi jeh a chu, bolthei kham kham a, atam jong ahipoi, 500 kahepoi, 100 kahepoi, 1000 kahepoi, 2000 kahepoi, anei kham kham kitohkhom ahin, hiche chu Pathen in, eimahon, Pathen in phat le phat pa sum le pai neo khat lo thei dinga keiho outside ikoi jeh uva chu, achom a ikoi jeh uva chu, keihon nangho kahin kithopi thei kit u ahin, hiche jouse Pathen loupina jal in Pathen chunga kipa thu isei kit uvin. Tunia kahin seinom pen tah chu ahile, Kaimai incident pen chu lha masa lang chu ahitai, ningkum ahitai na, ningkum ahitan ahivangin, mun chom chom a sum le pai hung kilakhom ahi jeh chun, ahung kidelay kha in, hiche na chungchon a chun, kei kanu hi gari accident jeh in na, ahinkho hi abei ding dinmun a ana um ahin. Hiche ni kikah a chu, chomkhat gap ahung um a le kanu jong hi kahin vetkol uva le hin, phat hi ahung lemchang thei hin. Hijou jou chun ama neokhat a health problem neokhat ahung phadom tan. Hijou jou chun Chavang Kut ho ahung hi kit tan. Chua chun eijong lasa, mun chom chom a foreign chan geiya, Malaysia chan geiya kana che ahin, Chavang Kut manga in kou min sopite ho ven. Chua chu kana che a ta le, mun chom chom outside a kana che in. Chua chu kahung kile langa hi, bol ding tile pandemic in pha kit tauvin na, chua chu COVID-19 in pha phat uva chu, hiche lai tah chu hung ti kit a le hin, dan a phalou ding tampi um jeh chun imacha kahin sei kit tapouvin ding ahitai. Hiche na hin, naote ho hi, akeo mo jao khat beh hijongle chohpeh thei ahi a le, tia chu hung kigel ahin, Pathen phatsah jong hin tin, hichea chu mi tampi nu le pa nei jat khat vang chu nei le, adei dei kichoh mai thei in ahi e. Ahinla, hiche lai mun a um te ho vang chu, nei kham kham a, i nu le pa te ho, hiche lai mun a ahin vetkol te ho, i nu le pa te ho, anei kham kham a, nangho nahin chop u ahi jeh in, i nei kham kham a jong i lung oi ding u hin tin, Pathen in ma pui la khatvei le, officer jong hi mai thei u, chutah le, talent tampi pi nei jong na um mai thei u, mi hetthei tampi na um mai thei u, ahinla. Hiche kikah a chu chomkhat eiho hi, i lungning ding u, hatah a pan i lah ding u hin tin, hiche na jal a chun, keihon jong kasei ma bangin, khat khat kahin tolkhom uvin hiche na chun, 20,000, 20,000 hi kahin sutoh uvin, hiche hi, hiche lai mun a tunia hi pehdoh na dingin, phat kahin lah u ahin, atam tah tah jong akipe jou ahin, inei khamkham uva kahin peh uva hiche ba hi, chulai a, ave inu le pa te ho, nangho ipi ti na katpi them cho choi le, nangho asung langa thu thu ahitai na. Hiche pen chu, nangho kahin seidoh hen tin chutah le, loi le pai u le nao fans group tampi a jong, WhatsApp group, fans group a ana jao ho jong hi, a left tampi um ta, koi hi jin a mi tampi hi amang a um tan, amang kiti le kahet lou um tan na, hichena chun ahin pu ho hi kahet jou lou ding ahi jin, hiche keima YouTube channel mangcha hi achung uva kipa thu kahin sei hin, themkhat chun iti dan a mi min ho kit hin apeh lou hitam, ipi ti tam, athu kija tapon ti mai thei hoi ni hinla. Insung problem le gamsunga boina chom chom jeh a hi, chomkhat kidelay kha ahin, hiche chu lungset in hethem uvin lang, tunia hi japi maiya, hiche tabang, hiche opportunity hi mangcha a kahin sei hin tin, ahin pe ho jouse chunga kipa thu kahin sei kit in, mabana jong hitabanga genthei hahsa te ho hi panpi thei jing dingin jong Pathen in ibonchauvin mal eisom tahen lang. Tun hiche sum 20,000 hi keima kanu in pehdohna ahin nei ding ahin tin, kei jong kapa hi 2004 a ana bei ahitan. Aman abei nunga kanu in meithai hi puma keiho hi genthei tah in sin u ahin. Hichena hi in sinna chung uva tunia, nam sunga kei jong, imacha hi hijongle, lasa mi hetthei khat bou hin, kanu jal a hin full credit ama kape nom in. Ama in sun le jan a eitaopehna le eithumpehna jal a tunia, gamsunga mi hetthei khat kahung hi ahin. Hiche jouse hi kanu jal hin, kanu hi athi dinmun a kana koi hin ahivangin, Pathen in jong ka it behseh jeh a chu ahinkho huidam hin tin, hiche jeh a hi tunia hi, hiche lai mun a kahin pui thei hin tin jeh a chu, hiche sum pen hi kanu in pehdohna ahin nei in tin, aman thu chang khat chang nasei nom a jongle nasei in tin, tuin kanu in kipah hung le kipa um inte. Chan to. Kanu chu akhut jet lang hi accident na ahi, ana bong ahi, ni vei operation kibol ahi na. Hicha chu akhut jong hi tah koi sang thei lou ahi in. Ahivangin tua hi khamkham a chu akhut amang thei tho ahitan, ama chunga kipa thu kasei kit in, tuin kanu in phat chomcha jong hi mang in tin, asei nom lou, thusei a thei bol thei lou hi ama hi. Hijongle, kipa vetsahna in chule, chapang te ho hi thu chang khat chang ni behseh a dalhah ding kanom jeh chun kanu in thu chang khat chang ni sei le kipa um inte. Amen. Pathen jal in tunin, mi min ahin, keima kahin, tuna hilai a hung kalsong thei a, chate ho, naote ho, chate ho, nu le pa lou te ho, kol thei dinga Pathen in, cho jouse panpi thei dinga Pathen in ahin gon thei hi in, amasapen pen in, eiho jouse, eiching uva eiveng uva Pa Pathen chu loupina eiphu masa u ahi. Chate ho nalung neo lou diu ahi chu. Keiya, jingkah seh le, devotion hi, nu lou pa lou te ho, ankol nu te ho, pa te ho jouse ding, jingkah seh devotion kache, Pathen koma, in panpina thei kinei lou. Nangho jouse panpi thei pu. Nalou te, nu te, pa, Pathen um e kati. Nangho ding, najouse ding. Nalou pa lou te, nalou Pathen koma kathum in, panpina kathum in. Hichun nangho jong nalung neo lou diu, Pathen a nakingai diu, Pathen nahet diu ahi. Pathen in genthei jeng baite sumdol panpitu Pathen ahi. Hijeh chun nu lou pa lou, nu pa umlou hile Pathen aume. Nu le pa neilou te Pathen aum hi. Hijeh chun Pathen hi nu le pa ivansah diu. Le laiya, an biang ku le, an kol tu, loite ho, naote ho, amaho jong Pathen in phatthei boh uvin tin, tuma chang le, sisang ahoi jo, phajo pan Pathen in panpina pe uvin tin, ajouse a, amaho jong anei jou le, ahilou le, kahou e, kanei e, kahou sa tia abol hilou hin. Nangho jouse Pathen mina, genthei jeng baite panpi hi Pathen in Mi jouse, alampi agon hi, hijeh chun, tuni jong, kei jong seithei jong kahi pon, thusei mo tah kahi, hijongle, kakipana jal a chu, chu kahin seidoh hin tin, ahin kongtu mi min ahin, cha um chate ho hi, nute ho hin, jo jouse, abonchauvin Pathen phatthei naboh tauvin ti, keiman sei hin chu chan chu tante. Nilhah pha, eipi Pathen loupina chang in tin, chuti kiman in tuni in kipa umtah in, Golhang Mimin na, Golhang, isei, Golhang Mimin in hitia, atin uva, ahilouleh. Ijeh hin Pathen thangvah utin, hichu kilhon in nang jong tu maban le, henu in nataopi na bana. Keiho jouse jong eitaopi jing uve ti kahet jeh uvin jong henu chunga jong kipa thu kasei kit in ahi. Hichu kilhon in tuni hin keiho committee member hi mi 19 hinau jongleng mun chom chom a um akihi jeh chun naicha a hin del thei hi akitam ji poi tunin, chulai a home a director nu jong, in neipu father pa jong hi tahsa damlou a um jeh a chu naicha hijongle hung kalsong doh theilou ahi ti chu chomcha a kaga sei hin tin, chuti kilhon in kakipah uve, min damsot uvin lang. Nang keu hilouvin naloi, nagol, na team work ho na jouse koma jong ana sei thang in lang, henu te ho le naote ho jouse jong akipah soh kei uve ti jong thucheng eina lhutpeh uvin tin jong kahin sei in, chuteng le nang jong naloi nagol hihen lang, natoh natham nauva Pathen in ma napui uvin tin, nadam kum kho sohsah hen lang Pathen vahchoi la nasah nau, nalamlhahna jouse Pathen in ma napui jing tauhen, kakipah uve. Chutoh kilhon in tun naote hon kalapiu khat chu hin sauvin tin na. He, bol thei dang kanei pouvin, keihon lapi kanei pau chu warden pa lamkaina hin sauvin tin. Henu in jong, jingkah nilhah a taona anei nageldoh u chu aman tam behseh in chu lapi jalouva na um ding kanom pouve ti jong kaga sei hin tin. Kakipah e. nei bol jong. Nei bol na hin, na loi te hin, keima kahin phatthei na hung sunga, kalsonga, lai muna chate ho panpi thei le, kido khompi thei ding a nangman phun pha damna te ho nei chan jal ding kipa na min loupi chang chang. Jouse nangman tahsa damna te pen lang. Chapa chapang te ho jouse boina hahsatna umlou hel a, apanpi thei ding na dingin nangman ijakai a kithopi ding a na panpi ngaina koma ka topi e. Loupi ding ka Pa le ka Pathen, ka program ho chomcha kan kimanchah nauva, nei ngin a, na lungthei nunga ka sung kilom le nangman nei ngaidam o. Ka bol kha te ho nangman phatthei nei bohpi ding tin. Tua jouse chu chonset thina kum lai tah ngailut a thisan man tamtah in jero. Keiho ka Pakai Jesu min a ka thum jo ahi. Amen. Uncle, thank you. Tito boy. Nunun, Nunun na taopi jing u chu boi na lungneo lou diu, ti. Bon bai lim kilah diu ha.